¿Qué onda, amigos del YouTube? Aquí echando mecánica, como siempre, tratando de sacar el peso para pagar la renta y las tortillas y lo que haga falta en la casa. Tenemos, tenemos una Ford Escape 2003 que le estamos haciendo. Primero le cambiamos la transmisión como parte del trabajo que estamos contratados para hacer. Para eso nos trajo el señor porque la transmisión ya andaba fallando feo. Pero además de eso tenía una fallita del motor. Tenía una fallita intermitente que temblaba el motor a veces, así como que tiraba pataditas y perdía fuerza en la subida. Entonces le metimos el escáner, hicimos el diagnóstico ahí y averiguamos que está fallando el cilindro número 6. Pero lo malo aquí o lo difícil del caso es que falla en forma intermitente. El número 6, si ustedes fijan de frente, es la última bobina, la última bujía de frente hacia atrás al lado del radiador. Entonces lo que vamos a hacer para tratar de resolver esa falla es vamos a cambiar todas las bujías porque de todas maneras ya necesita un tune-up, y de una vez le vamos a cambiar los zulitos, las botitas esas de las bobinas, para eliminar cualquier probabilidad de que vuelva a fallar. Denme chance de quitar las bujías y ahorita les enseño a ver cómo salieron. Bueno, ya saqué la bujía de aquí, continuando con el video. Si se dan cuenta, estas bujías están llenas de aceite. Es una falla común. Podría decirse común, que pasa a largo plazo cuando que los empaques se resecan, y como en estas bujías, estas bujías llevan la bobina por el medio, pasan por el medio del el empaque de las tapaderas de las válvulas, y empiezan a liquear hacia adentro. A veces no nos damos cuenta, a veces la gente o el cliente no sabe, pero por eso estamos nosotros. Aquí entonces realmente, si somos honestos, la falla viene siendo que el aceite se está pasando hacia adentro y hace que la bobina aquí con la bujía haga falso contacto. La chispa se empieza a brincar para todos lados, menos para donde debe de ir, que es el electrodo. Así es que la falla es el aceite. Le vamos a cambiar una vez las bujías. Le vamos a cambiar las botas de la bobina como parte de un mantenimiento y un tune-up que se debe de hacer, a mi opinión, es cada 2 años. Depende de qué tanto maneje el carro, pero yo creo que cada 10, 12 mil millas se debe hacer ese tipo de mantenimiento. Estas son las tres de enfrente. Para sacar las tres de afuera y hacer el trabajo allá hay que remover el intake en este tipo de carro, en este carro. Así es que el video aquí lo vamos a parar. Nomás quería que supieran dónde está la falla. La falla está en el aceite. En el aceite que se está metiendo y está causando problemas en la conexión de la bobina con las bujías. Bueno, les dejo ese tip. Aquí la solución es cambiar el empaque para resolver la falla. El empaque de las tapaderas, obviamente en los dos lados. Ponerle su siliconcito como debe ser. Ponerle, hay opcionalmente para ustedes si quieren ponerle más bujillas, porque garantizo que están buenas. En el caso mío yo voy a ponerle bujillas nuevas porque ya las tengo, y porque no valen tan caras, y porque es lo más recomendable. Así que los dejo. Estamos en contacto. Hasta el próximo video. Saludos y échenle ganas. Lávense la mano antes de comer porque huelen a grasa.